tongte ta alamthe ke lapulo, athema nelitum penang an arni pensi Karbi Youth Festival apharman kechesik kechedang lapu dolo. Lasi Karbi Youth Festival esek setame video selam mate vlog selamdun apor abang chelongledet. Lasi pini abangke festival asai an abang jutlaplo. Lasi non abangke puthot Taralangso alongsi do, Taralangso along methang jutang jubat adim nangkechijui mate kosonlo, ning ladak pensi damdedet ason. Lasi non sitame jirpo pen chibirta si ladak Taralangso along nangkejui. Lasi non abangke lapu exhibition ahin natsi do. Sampridang amat asapso ining rengno ta do, athema festival esek ladak penang an amuluk kedo, langnam-et pote Karbi Anglong eplang pen daksi vanglaplo ma pu meme. Sitame non abangke sampridang lo, sampridang puchot ta kali, non abangke isi pen langdam pote ilitum kecherap nangji dothulang. Festival jutdet pen ilitum hem chedamlaplo, lapu chot kali, lake methang adim lo. Lasi non mo pen ta jirpo pen chethanbomlang. Hapu henlo jirpo ta. Lasi mo pen chethanbomlang ladak. Penang an aketer do. Hala kulat kebi atum punon lapen lapu exhibition ahin sitame terpik. Apirthe pensi lokchaplo, plastic heihui ahormu hedi. Lasi kepangthir abang masi pangthir sila. Ilitum labangso arong aje aklam mate jutang, ilitum jutang keraikom aklam pule pudet achoklo ladak ke. Lasi ladak abang ilitum cherap seroi ra mentuni asap, mentuni asap ilitum kepangthir abang kenangsot bon. Neli sitame jirpo atum pen chingvailo lapen lapu non jirpo abangke Diphu Government College along non akimi kangvai pon, kangvai mate chepatedunsi kehailo, labangke pine cultural secretary lo haladak. Lasi alanglitum sitame chingvai tang dolo pusi pu haladak, Govt College Student Union atum an. Lasi ladak kepangthir aphan alanglitum sitame vangji pusi alanglitum chingvai bon sitame non lom pine form fill up lahai sitame dobom. Laso ajoinesi alanglitum ta vanglongledetlo non mat ke. Sitame alanglitum vangvekpo. Lapen nelitum sitame kaprek music society do, nelitum sitame lam chingvai bomlo ladak nangpangthirji aphan. Lasi nanglitum sitame jongsi jirpo chingrum voivoi mate bang phli bang pho ma bang kep ong ong me onglo. Lasi nanglitum sitame ladak nangpangthirji ninghang pote vang tame nangkejuilo ajatlo. Lasi ilitum anuttin asap le pangthir pulote ilitum laso keter an abangke malom sovet ilitum avedetji pusi neli matha. Lasi nanglitum sitame vang tame, non abangke kelang kejui ahormu sitame ladak dopiklo. Lasi kelang adim sitame ilitum nothengpi ta non ke langmepik anlo. Haladak museum do, langmeme ahormu hai sitame do. Lasi ilitum lahai sitame pangthirlo ajatlo, ilitum lapu sitame juilongpo. Ilitum ma kehelo kejui dam aphan mate ladak nangjui ra lapuson asap sup sitame pangthir pulote ilitum si ale longthu lethotpo pusi neli matha. Lasi nanglitum sitame chingvai soisoi sitame vang tame. Lahenlo. Lasi komat masi vangji ma nangli sitame nangbirta ik tame, neli tame nanglitum along nangcherapdunsi nangpangthirdunji. Lasi neli ta non lom abangke festival asai an sitame jutlaplo pon, non abang free lo. Lasi mama si nanglangdun ma, nangli ri chirungdet achok. Chetong teloilo mati jadi. Lasi pini abangke neli ta apor keme kelong ajoinesi dak nanglitum athengno kevanglo. Arni soklang amat hala aketer heihui ahormu ta theklong amatsi Lapu lapen ning rengno lapu ya dokoklo jo. Festival ahut ke ladak along ke monit ke-ong nai nalo, exhibition adim lo. Lapu department ahem saidelo. Lapen lapu non nelitum kedo abang ke exhibition ahin department atum nat lapen ho lapu klangchun asapso nat ho lapu laso hem anung nat abang ke Longbichidu stage lo. Sampri dang lo jo. Lapen ho lahai dak pen abang ke theklongledet tahai. Sitame ho la ke market complex lo, ho ladak abang ke aketer si non anta tomon vanglo pulote plastic heihui ahormu ingjarplung ingjarplung lo. Penang an asong atum lo, latum sitame vanglo lapen la Diphu Municipal Board atum sitame nangpangthirlo. Sitame arnisi vet kepangthir ke ladak un-e lang. Athema ilitum arong aje aklam abang thepik. Lasi ladak arnisi le pangthirdet sitame tang un-e. Lasi ilitum elong asap, elong asap hedi lapu hithi rui bak le ilitum lapu anuttin asong atum le klem nangklem pu sitame ladak chundetji. Ilitum along Karbi Anglong along ke song dopik. Isi asong along arnisi le klemdet ti ai ta nangne. Isi asong along koson oi pupo ek bela pupu hedi bang atum pu la ek bela le klem an sitame hedi song atum an vangjap pulote ladak alom sovet sitame chundetji. Lasi neli choningrilo kadokave song atum aphan sitame lapen jirpo jirpi aphan sitame ladak vang pen ilitum pangthirlonang. Lalo. Tangte kadokave sitame kopuson lo festival kejuidun, ning arong klang ma, akap, kai aningkan pen kechelar do ma ave ma nanglitum sitame comment along nangpitha. Lapen isi laso atha pine a-title neli kipudam Karbi Youth Festival aphan anong jo nangne pu abang ke lalo. Nanglitum sitame social media ke-use atum saidelo. Lasi ladak ejahak atum anong kejo kangtung lapu ason dokok ladak. Athema konane mane asarpimar le sarmar along katdunjui ma, sarmar le sarpimar aphan katponjui pusitame Karbi Youth Festival kedun ale lo bo pu heihui si ladak penang an ketok theklong. Lasi ilitum ajat ason le ili daily life along klem pusitame me heno sitame ilitum Karbi Youth Festival aphan anong kejo abang ke ilitum klempon nangne. Athema parni silom neli social media along theklonglo, haladak a-details anta toklaplo, konat pensi inut sarpimar sarmar along kekatdun ma toklaplo. Bonsitame ejahak atum thang mathathe pen Karbi Youth Festival kedun ale lo bo pu heihui si ketokdun bor-i lapuson dokok. Lasi ilitum emethang jutang jubat kepachanji aphansi labangso rong aje kenang ebilo. Lasi ilitum akeme si pachethangdun nangpo, ilitum kalili kalanglang ahormu pen la Karbi Youth Festival aphan anong kejothap abang ke ilitum emethang mat kecheklemdun nanglo labang ke. Bang ilitum ahotur atum keklem alongsi ilitum ke kekham khedun thu nangpo atumlo. Lasi ilitum abang ke emethang amatsi ekeng along nopak pen chechorpo asonsi damjuipo. Lasi lapen isi abang ke non along hala pine a-video langno asonsi chemanlo, laso a-video along sitame hala I card, arloso I card sitame do ladak. Lasi labangso I card ke neli sitame Karbi Cultural Society along keklemdun abangphu iklo apotsi neli labangso I card abang ke labang KCS pen ke-issue I card kali. Mate Karbi Youth Festival la 2022 ahut ke labangso I card ajat ke ave neli theklong ateng pulote. Lasi labang ke Karbi Youth Festival ahut I card kali. Lasi labangso a-video pen labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi Youth Festival abang thang kecherap ave, lasi madu sitame korte ingjir aphan sitame choningrilo. Labangso video pen la Karbi, laso Karbi Youth Festival abang ke pacherap pon nangne. Athema ilitum mo non aphi sitame ilitum pudam-etlo pulote, Karbi Youth Festival ladak rong pen sitame nahok pen sitame dun nangne pu api apo atum kekhang tame dopik lang. Lasi laso kekhang along labangso a-video non pa-viral detlo, theklong laplo. Lasi labangso ke-viral along jongsi mane api apo atum dun nangne pu kekhang atum sitame non abang ke padun long tahai pu. Pu atum sitame labangso video theklong lok aphi te, e ne sopi ta ma ne sopo tame dunlo pulote me heno tong klemdun pone pu kematha dokokji. Lasi ilitum ajutang jubat kecharli kangtung atum sitame charli longledet asonsi manpo. Lasi ilitum kaprek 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 a-video pen ilitum labangso Karbi Youth Festival aphan pine nangne, mate pacherap pon nangne, nongno chejo nangne pusi neli abang ke choningri kangtung. Lasi akehai Dorsing Rongphar sitame chorolo labangso live along vang apot. Live bo kalang. Live si pini abang ke vang ronglo jo. Video keselam longle arji dingpiklo apotsi. Lasi pini abang ke kadokave pen sitame chepathengno prong pen chingki nang pu aphansi pini abang ke vanglo. Lasi labangso a-title neli ketok atengsi neli labangso a-video along sitame lam paklang ingtunglo. Lasi ilitum Karbi Youth Festival ke non ke chethangpiklo. Penang sitame akaprek kaprek alongri pen sitame YouTubers atum vanglo, halatum sitame non abang ke All India sitame pachethanglo. Lapen ilitum labangso kepachethang bom ahut ilitum methang si ako nongno jorong pote halatum ta haladak ilitum aphan a-feedback abang heno dakpo. Lasi ilitum abang ke kepanai dunsi nangpo. Lasi ilitum labangso Karbi Youth Festival ke penang an ke 48 years anlo, non moneng isi lo pulote ilitum Golden Jubilee mate Sertalin aningkan sitame nangkelelo. Lasi ilitum langdam-et pote Hornbill Festival pu sitame latum ke non anta 25 years ta chokchelang bon. Bon sitame latum pirthe adangsi chethang. Lasi kopi apotsi ilitum halatum pen paprangpik langle ilitum abang ke la-an chethangthedet ma. Laso aputhak sitame ilitum munthi hur nai. Labang ke ilitum emethang amatsi pachethang thekthe ta dolo. Lapen ke non son le nane a-video viral det apot tame Youth Festival along tong lasonsi koilok titi, lasi lason abang ilitum si nongno chejo bom pulote lake chingthurun ilo mo muta. Ilitum 50 years kali mo 100 years an le chokdet sitame ilitum abang ke lake chingthur thelo. Lasi ilitum le bor-ilo nang labangso anongno kejojedetji aphan. Ko-an ne ilitum pen iphusar atum sitame kebor-i labangso Youth Festival aphan pachethang nang pu aphan. Lasi Youth Festival ilitum kebi pen ale ke kopilo, ilitum pudam-et te. Ehak atum matha tahai. Adam asar alun pusitame ejo lundet titi. Bon sitame ladak jongsi adam asar alun chepate pulote 5 minutes, 10 minutes lason ansi dochot, labang ke jutang kepachingthur kali keparunlo pu tahai. Bon sitame ilitum ove kimi atum sitame vangpo. Labangso lun chepate along langdunpo. Langdun pen adam asar alun ta do ma? O do, ladak theklongpo latum. La theklongdetlo pulote kosonsi laso alun keplang ma, kecharli longji ma, latum sitame ha rong, hala kurusar atum along sitame, lunsepo along sitame alangtum humri dampo. Humri dam pen haladak chinipo latum, charli longpo, charliji ninghang pulote. Lasi ladak ke isi pen langdam-et pulote, lun lason do, kekan lason do pu ladak abang ke kethan aphansi jasemet pet ke labangso rong aje ke kebilo. Lasi nangli langdam pulote jongsi Karbi Youth Festival ave pusonte nangli ta Karbi apindeng sumpot koson ma nangli ta chininedet tahai, neli ta chininedet tahai. Neli sitame 2004 pensi non an ke labangso rong aje along chepatedunbom vangbom non an abang ke la Diphu Manja KCS zone along sitame neli cultural secretary abang dengbomlo. Lasi neli ta jongsi Diphu si dokoklo, neli ta bihek emahang ethek pensi Diphu si do. Lasi rong ke chedam o-elo athema ladaksi kecharlilo, ladaksi kereng varsai sitame neli sitame churidunbomlo. Lasi Karbi Youth Festival bibe pusonte neli ta rong damsi Karbi apindeng koson ma lapen lun koson ma ke neli ta charliledet tahailo. Lasi non abang ke Karbi Youth Festival dokoklo, neli tame o festival thetan apot ladak chepatedunji pu ning hang pen chepatedunlo. Ladak pen sing ke chepatedun pen o Karbi acheng ta thip mesen, lasi charli ingtung pusi neli KTMCRI mate Lurulangso along Karbi Traditional Music Culture and Research Institute along sitame duhuidi a course abang ningkan phli klemdunlo. Lasi lason thakthaksi ladak rong aje nangkedun pen jongsi Karbi kekan ta o kan mesenji nangnak pu atum sitame theklong te kekan sitame charlipo. Jongsi Karbi Youth Festival le bibe pusonte aphrang ason ra konatsi jir kedam kedolang, Ritnong Chingdi pu hai sitame kopi kekan masi matha rongpo. Lasi Karbi Youth Festival kebi ajoine si non abang ke Hachak kekan, Hen-o Bahi kekan punon, Ritnong Chingdi punon, Banjar kekan punon, Nimso Irung punon, Chong Chingnang punon, Domahi kekan punon, kadokave sitame chinidunlo. Lasi nangli ta jongsi kan ingtung pulote mo charli ingtung pu sitame dak high school sitame non ke dolo. Diphu along pulote Lurulangso alongsi dolo lapen lapu Hanjanglangso mate Surihajan along ta dolo lapen lapu anat ke Howraghat, Howraghat pulo. Labang ke center ne Phuloni ne along bilo lapen west anat pusitame Hamren along bilo. Lasi nanglitum sitame charli ingtung ong pute hadak admission endun ra charlidun longpo. Si jutang jubat than pachini apot mesenlo ke hai. Chorolo nanglitum labangso live along vang apot lapen Jirlong Ingti chorolo. Kurvangthu ke hai. Lasi pini live video abang dingthu ulo yo. Sitame nanglitum pen kai chetongte masi chetong longlo lapen eson sonni sitame labangso Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje kepachethangji mate pachingthurji lapen Karbi Youth Festival kebi ale kopima laso aputhak sitame chethan longlo. Lasi nanglitum sitame Karbi Youth Festival nangdun longlo, lasi dak ning kangsam kopisi kedo ma lapen Karbi Youth Festival along nangdun pen ning kangsamsi kopisi kedo ma nanglitum sitame comment along nangthan iktha. Mate ilitum chethan longpo. Lalo. Copyright vangjuiya lo dei mo ke. Copyright vangjuiya lo. Jirpo pensi do non ta nangkejui masi lapu aphan ta nang-arni det. Hem kedolok cholo ke yo non lom ke. Masi jui damang pu ma la hanta itip kol ma la ta apor do chetonchit amatsi nangkejui. Pachuneng Karbi Youth Festival pen penang kopilo kecheprek do nanglitum kelang ateng nanglitum nangkedun atum labang chethan nang. Athema neli kelang dam abang ke cheprek ke dopiklo. Athema rat aphan kosonlo aning keparong ahormu abang nangpik chelang mati di. La-an pulote akehelo pen atum ta vangpo. Lalo pulote mo akaprek adim atum ta chethan dampo haladak ta. Karbi Youth Festival haladak ethnic festival pen ke keban nailo, ilitum henlo. Lapen kethe nailo. Lasi halatum ta chethan damte mo non aphi akaprek akhei atum sitame vangpo, pachethang dampo. Lalo. Tangte kadokave sitame mephun lang ke di. Lasi labangso live abang lapu-an le ingtonkok lonang bon. Mo kaprek ahut le ako chetong thubom nang. Lasi kadokave aphanta dome thakme. Lasi mo kaprek video along le chetong nang. Till then, stay safe, stay happy, let's grow together. Kardom.